sé anna hácht go me Christu Gael na sa scoil agus go me gohig na daltaí tá Christí glas agin, okay? Tá Christí agin de gachéan saisrod. Christu Gael agus na daltaí agus íar na daltaí canna héamh nó conna sa bhíonn siad faoi úsáid na Gaeilge. Nuair a héimid na gurí ar drus bíon túil go hinna sír ní airglinn dul am líana le rang go cúig ar feag seachtainna bíon anna hensagin dul a bhaim ar an rang go cúig. Bíon tú site síos le lasma timppla ceorcail in grúpaí beaga agus i gláirt le faoi úsáid na Gaeilge agus connascúil sé níos fusa agus iad níos díalse mar gheall ar úsáid na Gaeilge in ina síorna mar a bhíon ag glós na scoile. Agus mise fíorí dóibh conas nach bhfuil si chomh díal, céir fána bhfuil si chomh díal sin ar scoil agus lárann siad go hoscailte stem si bhfuil sé níos fusa Gaeilge labhairt sa nGaeltacht go bhfuil sé níos fusa Gaeilge labhairt nó tá Gaeilge timppla an tamar fad. So timppla iad le Gaeilge. Timppla iad leis an ggóthíochtarí TJ a cain faoi. Timppla iad le TG Cahara agus le Arna G agus le Coola Cahar agus le Gachrod gur féile tá áil trí bhean na Gaeilge agus an son nuair a chrothíonn tú an timppla lán Gaeilge sin tá sé níos fusa dóibh san a bheith dílis dúsáid na Gaeilge. Téan an chóthíocht a Weimara, téan na chóthaí COVID a Weimara, téan Gachrod a Weimara. Okay, mar bíon siad i léamh an tamar fad. So is gáú é sin mead sús. An Christu Gaeilge, beidir go mbeadh ról i gnifigeach pleanála tangan á túil sa Christu Gaeilge scoile i taftasteach agus i túirt cuairt ar an scoileann sin. Bhí mé géiste de irial ó calla ar maidan na réidir na Gaeltacht agus rinne sé anna chuir síos tá sé gairí as a ról hí sa rainn agus an obair díontaige anna bhola ar fad tucha ige dus na scoileanna sa rainn agus an obair dochreite a bhí arsúlaige a chusan ins na scoileanna ag na bunscoileanna agus níomh scoil agus siadam gúil sé anna háchtach na hifiigh canála tangan a nasca leis an scoil sa tlí sin. Agus cuid an bhrua a bhainte an scoil. So mar hampla, dá me hifiigh canála tangan Gaeltachta a gumsa agus tá ceanna gine líonra na hínse mar a hálíonn sé ifigh forbarthagan mar SPG má tá sé bhíon éon ceanta go bhfuil scéim pobl Gaeilge bhíh tá ifigh forbarthagan. Bhain sé i gcíorí is íor scoláire de chuid na scoile mar a hálíonn sé. Bhain sé gcíorí ar san gan dát chaintóirí a grú agus mar sin de agus daoine thuairteach le Gaeilge na íor scoláirí agus mar sin de. Chud is na himachtaí seachtracha scoile tá arsúil agin is íor scoláirí de chuid na scoile tá dhéanamh. Is jiu-jitsu a scoilge agus yoga a scoilge agus é seo fad is íor scoláirí de chuid na Gaelscoile tá imón na hibre sin. So an Christu Gaeilge ról an lánach ag na daltaíonn sin agus iad a heachta chéile agus ceiliúra a dhéanamh lá. Gan a bheith bhfuil is go ceiliúra gach ile rud a hálíonn agus bí cinnte gohfuil na cuioine darafacha acu sin ar an geiliúra agus ar an géim beag nó ar an mua beag a bhíon acu. Anna hácht dóibh go bhecinn siad an dulcin cín sin agus go geiliúrtar é sin dóibh. So tá ró lánach ag an gcuiste sin éiste leis na daltaí faoi Cunnascúil sé chunas úsátar Gaeilge cadíad na cluichí atá an uachtar in isise mas a chlós, céan fágúil sé níos fusa Gaeilge nó béarla a labhairt agus mar sin de agus obair ar na tuairimí os na daltaí.